Berasai lelengau bisi dah dua taun kitai beserara lebuh nya beserara ba taun 2024, 2024 kitai begulai lebuh maya nya. Tang puji Tuhan meri terima kasih ti besai ngagai Father Kelvin Vikar kitai laban ke udah ngangau ka aku meri lentok ngagai kitai di Gerija Saint Francis ditu. Meri selamat lemai ngagai Canon Dennis siku ari mentor aku. Bisi meri tabi basa ngagai semua bala kitai ke bisi datai lemai tu, raban PCC enggau semua anak-anak Tuhan ti bisi datai lemai tu. Puji Tuhan kitai ulih sama begempuru. Amen. Amen. Puji Tuhan. Tang kadang-kadang kitai beratika kitai mensia lebuh kitai bediri di udah bediri di atas bukit ti tinggi. Lebuh kitai berasai kitai nya tadi udah megai ulu duku, kitai berasai nadai agi deka begunaka Tuhan. Nya alai lemai tu kitai deka beratika ari Masmur 130, kitai deka berati ni gaya kitai tu patut manggaika pengadang kitai ba Tuhan kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah Apai ti Maru Bekuasa, terima kasih lemai tu Tuhan nuan dah meri kami awak endur kami ulih sama begempuru datai di rumah sembiang nuan deka ningaka jaku nuan ti idup ti tajam baka pedang ti bemata dua. Nya alai sediaka kami Tuhan awakka kami disikapka enggau jaku nuan lemai tu. Nya alai terima kasih Tuhan ke awak lemai tu dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Nyadi aku bisi siti tanya. Bisi? Mayuh orang rindu nginti ditu neh. Ya. Nyadi lebuh aku te agi bebudau kelia agi baru angkat bujang meh nya. Chukup rindu nginti. Lebuh maya nya enda ngira nurun nginti nya bulih ka tauka enda bulih ka, asal aja nurun nya utai ke paling penting. Asal aja nurun nganjung ginti nya utai ti dikedeka ke ati. Lalu enti nitihka pansik ari sekeda orang ti rindu nginti ku sida iya, nginti tu siti ari aktiviti ti tau ngasuh muai stress. Ya, nya pansik ari sida ke rindu nginti. Tang ba aku kadang-kadang utai nya enda tentu ulih guna ga. Laban kekadang enti kitai nurun nginti, nganti lelama bisi sejam, bisi dua jam tauka sampai ke pulai nya lalu nadai bulih ikan, nadai bulih undang. Nya ukai muai stress, nyu nambahka stress. Udah nya tadi benung ke lebuh nganti ke nginti nganti benung ka narit ikan asai ke berat asai. Uya tu iya tu iya. Sekali tarit tarit sekali meda batang ga utai ke niki. Kati ke nyebut nya muai stress dah. Nya ba aku enda tentu ulih guna ga pansik sida nya. Nyadi kelia uhh kemeduai abang ku siku ari orang ke chukup rindu nginti. Nyadi bisi buh maya nya, maya nya cuti iya empen empai bekerja aku pen empai maya nya agi kira form form two pia. Nyadi maya nya cuti nadai entu pengawa nadai utai deka diadu. Laban kami ke diau di kem Batu 10 maya nya, nyadi ku iya pulai tua ke Lundu kin. Nyadi pulai meh ke medai ke menua kami di Lundu ngena muto EX5. Nyadi datai ke mendai delundu udah sedia barang ginti nyadi ku iya asai ku udah buring tua tu nginti de kalan. Nemu jaku kalan kita? Pendai. Pendai endu engkah perau. Nyadi ku iya buring udah nginti de kalan nya. Asai ku tua berandau enggau aki minjau perau aki kena tua mindah-mindah ke bukai ngambi ke ulih mayuh gi tempat deh endur nginti. Nyadi kami duai pen lalu mansang ngagai rumah aki lalu nanya ngagai aki. Aki, ku kami duai. Perau iya lalu diberi iya sekali enggau kunchi. Agi agi kering kami duai tu ulih bekayuh. Nadai kami duai tu jauh lagi, ku kami duai. Nyadi ku saut aki, anang baka nya uchu. Ngai ke seduai ta anyut lagi. 100 singkang kin. Laban injin lima kuda, sapa ke ka ngesan nya, ko iya. Eh, bai aja. Bai aja. Au mah ko aku laban kitai ke biak dah. Lalu buka kerepau injin nya tadi, sapa ke dasuh ngesan. Aku tu mah kitai ke biak dah. Dah ga maya nya ukai baka diatu kelia agi ulih disemak enggau tiang pemesai. Dasuh ngesan injin lima kuda. Begadai-begadai bejalai iya ga jalai luchak mansang ari rumah injin nya lalu datai ngagai perau kin. Nyadi datai da perau, injin nya tadi lalu dengkah ka aku da dia dalam perau da dia. Nyadi ku abang ku nibuh nibuh dadu ke injin nya ku iya. Tak panggai ke dia aja. Au meh ku aku. Nyadi kamudai pen lalu muka tali perau, kamudai pen lalu nitih ai ke surut. Iya ari pasang da nya iya mansang surut lah. Nyadi bisi ka deras mimit ai meh nya. Nitih ai beranyut kami duai. Nyadi beranyut kami duai nya tadi ari kalan nya bisi ke dalam 200 meter ari kalan kami duai nya enda tu jauh. Nyadi datai kami duai ba spot ke ditemu kami duai nya tadi kami duai lalu ngetu da dia lalu betanchang ba Batang Apong. Betanchang da dia kami duai pan lalu belabuh nginti. Nyadi bisi kira ke sejam ka medai udah dia. Oh kenu iya. Nama tua tu terlalu nadai bulih utai eh. Oh nadai masalah. Buka tali perau beranyut baru. Beranyut ke medai baru bisi ke dalam sama meh tadi dalam 200 100 meter nya meh. Udah nya ikat tali perau ka medai pan lalu nginti. Udah nya bisi ngira nganti ke setengah jam nginti de dia. Undang ke dibulih semina ke siku aja. Oh ada ulih tu keno iya. Buka baru ga tali perau, beranyut baru nya baru seduai iya. Nyadi pemua-mua seduai nya tadi ke bebuka ke tali perau beranyut ke diri empu ke ka ngiga spot ke manah. Nyau enda berasai hari pan nyau lalu udah chukup jam. Udah chukup jam. Apu udah laun tu keno iya pulai tua. Au meh. Mai ikan ke siku dua nya meh tadi. Buka tali perau. Laban kami duai tu tadi endang sigi lelaki yang menepati janji. Nyadi ko kami duai madah ngagai aki tadi kami duai ka bekayuh nah. Ka bekayuh. Ai agi mansa surut. Nanja ai nya bekayuh. Asai ku kitai ke bebiak tu enda tentu ulih imagine utai nya, sida ke tuai ulih. Nanja ai bisi ka 10 depa agi kering ku madah ke kita laban maya nya uhh baka injin jait pengering iya bekayuh deh. Kayuh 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 bisi 10 depa agi agi laju perau. Udah nya bisi 10 depa ke atas kin agi nya seduai iya. Siku ngayuh sepiak kiba, siku ngayuh sepiak kanan. Siku maut, siku nya nguit. Nya iya bepusin perau seduai iya. Udah perau seduai iya bepusin, iya ke luan nya pulai ke kemudi, iya ke kemudi nya pulai ke luan. Enggau mic pun ka terebai. Udah nya tadi nyu pemuas seduai enda ulih bekayuh. Lalu narit derimpu ke tebing seduai iya. Maut derimpu ke tebing. Paut, paut, paut perau nya ke tebing kin. Laban chara nya tadi enggai ngena injin. Enda ulih bekayuh. Ujung-ujung betarit ari Batang Apung. Betarit bepegai ba Batang Apung nya tarit, tarit perau nya bebelubah nanjak ai ke deras nya tadi. Amat tak enda nemu ku pengawa lebuh maya nya. Nyau pemua-mua seduai nya tadi nyu enda alah agi nyu nadai agi pengering. Tulang pen nya udah lemi, ruti ke dempa ngalih hari nya tadi udah ambiah da dalam perut nya enda nadai agi. Nya baru seduai iya lalu surrender. Uji tak start ke injin nya da dia. Oh, nama aku lalu manggai ke injin nya ba dia. Alah start ka aku. Bisi kedua minit ku meres nya alu datai ba kalan kami nya da dia. Uji tak ari mula kitai nyetart injin neh. Te chukup mayuh pengawa laban setegal ke ka madah ke diri empu nya kering, setegal ke enggai ninga jaku aki nya tadi, lalu setegal ke ka madah ke diri empu pandai bekayuh, sanggup enggai ngena injin ujung-ujung ngena injin ga pulai. Nya alai baka kitai mensia, agi kitai tu bisi ngembuan pengering, agi kitai tu bisi ngembuan utai ti ngasuh kitai tu lantang, Kitai berasai kitai nadai begunaka utai ti ulih nyelamatka kitai. Baka iya ke enggai nyetatka injin nya tadi mah. Uji tari mula iya nyetatka injin, nadai iya pedis bekayuh, nadai pedis betarit bebelah batang apung. Baka nya mega utai ti deka diperati kitai ba ungkup bacha lemai tu ari Masmur 130. Lalu dalam masmur tu kitai beratika gaya mensia ti lemi, mensia ti nadai daya, lalu mensia ti enda ulih ngelepaska diri empu ari ukum dosa. Lalu mensia tu semina ulih bepanggai ba Tuhan siku aja ti deka meri pengelepas. Nyadi enti kita bisi Bup Kudus, bisi buku nota udah tau berengkah kitai muka utai nya, nyediaka nya di mua kitai, lalu kitai badu betusi pasal orang ke nginti. Nyadi enti dalam pengarap kitai orang Kristian, siti ari ministri ti chukup berat ti patut diaduka kitai iya nya mission and evangelism. Lalu Pengawa mission and evangelism tu siti ari pengawa ti meritaka Injil. Lalu aku pechaya gerija kitai Saint Francis tu siti ari gerija ti chukup ngemeratka pengawa mission and evangelism baka ngaduka mission di Ulu Skrang tauka dini-dini alai endur kitai bisi bejalai. Nyadi nama tuju ministri mission and evangelism tu diatur? Munyi ko aku tadi kitai deka meritaka Injil. Lalu nama Injil ti dibai kitai? Iya nya Injil pasal Jesus Kristus. Lalu nama kebuah kitai mesti nusi pasal Jesus Kristus? Laban Tuhan Jesus nya meh ti nyadika pengelepas kitai. Reti iya Jesus tu meh ti dianjung Tuhan ngambika nebus dosa kitai mensia. Lalu nama kebuah Jesus diasuh nebus dosa kitai? Laban ti kitai berati dalam Rom bagi 6 ayat 23, upah dosa nya pemati, tang pemeri ari Tuhan iya nya idup ti meruan semina di dalam Tuhan Jesus Kristus aja. Nya alai nya kebuah kelia kitai beratika bansa sida orang putih datai ngagai menua kitai. Kelia kitai beratika sida tu munsuh ku kitai. Ti datai ngagai rumah panjai sigi ka depumpung kitai pala tauka bisi udah depumpung kitai pala. Anang ke kenu orang putih, bansa kitai empu ga depumpung kitai pala. Anang kenu orang ke enda kelala kitai. Tang ketegal ari pengeliat ati sida tu ti mai Injil datai ngagai menua kitai, Taja pen mayuh utai ti nanggul, mayuh utai ti ngasuh sida nya tadi badu ngetu meritaka Injil, sida iya tetap liat ati ngambika Injil ditusi di menua kitai. Lalu ketegal nya, mayuh utai nyadi di menua kitai. Ti beratika menua Malaysia kelia lebuh maya ngaturka undang-undang, sida iya begunaka atur ari orang putih. Bisi keda nya kelia nadai besekula tama ngagai mission school. Diatu bisi sekeda udah nyadi menteri, bisi nya udah nyadi hakim, bisi nya udah nyadi lawyer, nyadi lutur, nyadi cikgu, nyadi polis, macam-macam. Lalu kelia mega sida bisi mai ubat, orang ke sakit diberi sida iya ubat. Nya alai semua utai tu tadi nyadi ketegal siti tuju aja, iya nya sida iya datai, sida iya deka mai Injil pasal pengelepas, pengelepas ari dosa. Nyadi diatu kitai patut ngelansa baru ari ni penatai jaku dosa tauka nama kebuah kitai mensia tu disebut bedosa. Nyadi kitai patut muka dalam Pemungkal bagi dua. Lalu ba dia kitai dipadahka Allah Taala udah nempa siti kebun di menua Eden. Lalu dalam kebun nya mayuh macham jenis jelu sereta utai tumbuh. Lalu udah nya Allah Taala nempa Adam ari amau lalu diberi iya seput. Enti kitai berati ba Pemungkal bagi dua ayat 15 ngagai 17. Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka orang nya ba kebun Eden, ngambika iya gawa dia lalu nyaga kebun nya. Ku Tuhan Allah Taala bejaku ngagai orang nya, Nuan tau makai buah ari semua kayu dalam kebun tu, tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu ti tau ngasuh nuan nemu semua utai, laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Nyadi tadi Allah Taala udah nempa Adam ari amau lalu diberi iya seput. Lalu Adam tu tadi dengkahka iya di dalam kebun nya, diasuh iya nyaga kebun nya, diasuh iya gawa ba kebun nya. Lalu pesan Allah Taala madahka ngagai Adam, Semua utai ulih dempa nuan dalam kebun tu tang semina buah ari kayu pun penemu. Laban enti nuan makai ari buah nya, nuan deka mati. Simple, clear, kitai mensia ulih nyagam utai tu, kitai nemu nama utai ti dipadah Allah Taala. Nyadi udah nya Allah Taala meda Adam lebuh maya iya begawa ba dalam kebun nya dipeda iya nadai tawing kediri, nya alai Allah Taala lalu ngambi ari tulang kerigai Adam lalu ngaga siku indu. Lalu Adam meri nama indu nya Awa, reti iya indai semua mensia. Okay, nyadi diatu Adam ukai kediri agi, iya udah bisi tawing, iya udah bisi indu nyadika kaling iya. Okay, nyadi diatu kitai terus ngagai Pemungkal bagi tiga. Lalu aku pechaya kitai semua nemu nama ti ti nyadi ba dalam Pemungkal bagi tiga tu. Iya nya ular ti nipu Awa lalu Awa ti ditipu ulih ular. Nyadi ku jaku dalam Bup Kudus madahka ular tu digaga pintar ari semua jelu bukai. Lalu utai nya bepun ari ular tu ti nanya Awa dulu, Kati nuan mati makai buah nya? Lalu jaku tanya ular tu deka ngachau tauka ngelabuhka konfiden Awa ngambika Awa tu ingatka enda pasal pesan Allah Taala. Nyadi Awa nyaut ular madahka kami duai tau makai buah ari sebarang kayu dalam kebun tu. Tang Allah Taala madahka ngagai kami duai enda tau makai buah ari kayu ti ba tengah-tengah kebun, tauka negu buah kayu nya, enggaika kami duai mati. Nyadi ba ari randau seduai ti keterubah, kitai nemu Awa ingatka pesan Allah Taala ti diberi ngagai Adam lalu ti ditusi Adam ngagai Awa. Iya ingat, Tuhan udah bepesan, Anang makai buah nya, anang negu buah nya, enti nuan negu, nuan deka mati. Iya ingat. Nyadi nama ku ular? Bula. Ulih seduai makai ari buah nya, enda seduai mati. Nyadi Awa pan lalu meda buah kayu nya manah ke pemakai sereta manah dipeda lalu tau ngasuh pintar. Iya lalu makai buah nya. Awa nemu pesan Allah Taala endang chukup terang madahka ngagai iya anang makai buah nya, laban enti nuan makai, nuan deka mati. Tang lebuh iya meda buah nya, peda iya, ooh steady, manah buah tu. Manah dipakai, manah dipeda sereta tau ngasuh pintar. Lalu enti disalin di dalam jaku orang putih, Utai ti dipeda Awa ba buah tu bisi tiga iti. Iya good, pleasing to the eye and desirable. Reti iya iya manah, iya manah dipeda, tai nya manah ke guna tubuh sereta mega iya tau meri penguntung ke kitai. Nya utai ti dipeda Awa ba buah nya. Nya kebuah iya lalu ngambi buah nya lalu dipakai iya. Lalu udah nya, Awa pen lalu mai buah nya dibai ngagai Adam. Adam pen satu ga orang ke endang sigi udah dipesan Allah Taala diempa iya ga buah nya. Nyadi Adam pen lalu makai buah nya, lalu seduai iya sama-sama bela enda taluk ke pesan Tuhan. Nya kebuah diatu bala menyadi, Chukup tusah kitai mai orang indu bejalai. Chukup tusah kitai mai orang indu makai. Kadang-kadang ti nanya sida iya. Kini kitai makai sano? Enda nemu, ku sida iya. Entah. Ok ga nyadi kitai ke baka nyadi lelaki Mitali tu ngaga inisiatif kediri empu meh kitai. Au bai kitai ngagai siti restoran. Saut sida iya, oh buring tempat nya. Selalu endur kitai makai. Udah nya bai kitai ngagai restoran siti, oh enda nyamai utai da dia. Bai kitai ngagai restoran siti, oh enda manah restoran nya, nadai estetik. Laban kelia lebuh maya sida iya diberi pilihan, Awa udah ngaga pilihan ti salah ti ngujungka sida iya nya tadi diukum. Nya alai diatu indu enggai agi pisang bebuah dua kali, iya ka lelaki aja salah. Nya alai diatu women always. Kita nyebut au ke aku. Nyadi diatu seduai iya udah ngelanggar jaku Allah Taala. Allah Taala madah anang makai buah tu, seduai deka mati. Seduai enda nitihka pesan Tuhan, lalu seduai enda agi taluk ngagai Tuhan. Lalu ketegal seduai iya ti enda taluk, seduai iya disebut kitai bedosa. Tang utai ti nyelai amat nyadi di ditu, amat munyi ku jaku ular. Enti seduai makai buah nya, seduai enda mati. Nama ti ti nyadi ngagai Awa seduai Adam dah seduai makai buah nya? Seduai enda mati. Amat enda? Kada ke Tuhan ditu bula ke seduai iya? Nya soalan kuiz kitai. Kada ke Tuhan bula ke Adam, bula ke Awa madah ke seduai iya, ti seduai makai buah nya, seduai deka mati. Neh, seduai diatu dah makai buah nya, enda ga meda seduai iya mati? Nyadi, pemati ti disebut Allah Taala ditu ukai pemati tubuh, tang pemati semengat. Laban ketegal dosa, seduai iya enda agi ulih begulai enggau Allah Taala. Ketegal dosa, seduai iya ngembuan asai ti nangi, ukai nangi nangi ti nyembah, tang nangi ti ketegal seduai bisi ngaga penyalah. Baka kitai ke agi mit kelia enti kitai bisi Ngereja utai ti ngelabuhka pinggai mangkuk kini, nunu utai kini ba dalam rumah. Penangi penakut nya ti bisi di dalam Adam seduai Awa. Ketegal dosa, seduai ngasai diri empu bepenyalah. Ketegal dosa, seduai ngasai diri empu mudah agi deka ngereja dosa. Lalu ketegal dosa, seduai iya nadai agi runding. Ti berundingka Tuhan. Lalu ketegal dosa, tubuh seduai iya ti digaga ari amau nya tadi udah rusak. Nya alai Allah Taala lalu ngukum seduai iya, Ari amau nuan datai, lalu ngagai amau nuan deka pulai. Lalu pia mega gamal Allah Taala, laban mensia digaga neladan gamal Allah Taala. Nyadi, tu gaya utai ti nyadi ba seduai iya. Sebedau seduai iya bedosa ngelaban jaku Tuhan, seduai tu digaga neladan gamal Allah Taala. Seduai iya diberi berekat ti datai ari Tuhan. Seduai iya bisi ngembuan kaul enggau Tuhan di dalam Kebun Eden. Lalu, seduai iya diberi tanggung pengawa di dalam Kebun Eden. Tang sepengudah seduai iya bedosa, gamal Allah Taala nya tadi udah rusak. Berekat ti diberi Tuhan nyau nyadi sumpah. Lalu seduai iya nadai agi kaul enggau Tuhan. Seduai iya diburu ari Kebun Eden. Lalu tanggung pengawa di dunya ti diberi ngagai seduai iya lebih agi berat ti ngasuh seduai iya pedis ka ngulihka asil ari tanah nya. Nya alai ketegal dosa ti udah digaga Adam seduai Awa tu ti nyadi mensia ti keterubah, utai nya lalu diturunka ngagai genap iku mensia ti di dalam dunya ti ada di dalam dunya tu. Lalu ketegal dosa nya semua mensia dipeda Tuhan mati magang. Okay, nyadi diatu baru kitai beratika Masmur 130. Nya iya. Bisi meniga jam tu lagi. Okey, nyadi tadi kitai udah bisi teori pasal dosa. Ketegal dosa, gamal Tuhan udah rusak, ketegal dosa berkat nyadi sumpah, ketegal dosa mensia nadai agi kaul enggau Tuhan, lalu ketegal dosa mensia pedis ka ngulihka asil ari tanah. Nyadi Masmur 130 tu enti ku madahka latar belakang iya dulu. Kitai nadai tentu nemu siapa te nulis iya. Tang masmur tu lebih agi ngayanka pasal penusah ti berat ti diasaika bansa Israel. Laban bisi nya madahka masmur tu ditulis kena ngayanka pengesal ati bansa Israel ke dosa sida iya. Nyadi, pejalai masmur tu ulih digaga aku empat iti peringkat. Ari ayat satu ngagai ayat lapan, berengkah enggau sida ti nesal ati ke dosa, udah nya sida iya ti ngiga pengelepas di dalam Tuhan, udah nya sida ti nganti ngiga Tuhan, lalu ba pengujung iya sida iya nangkan bansa Israel ngambika nangi ke Tuhan. Nyadi ari ayat satu enggau ayat dua, kitai dipandangka enggau gaya penulis tu ti minta tulung ari Tuhan. Ku iya, Aku ngangauka Nuan, O Tuhan, laban aku balat tusah. Dingaka sabak aku, O Tuhan, pendingka kangau aku ke minta tulung. Nyadi ari genteran jaku tu terang, chukup terang, kitai nemu orang ke nulis masmur tu endang amai-amai ngasaika penusah. Lalu penusah ti diasaika iya nya endang sigi iya berat. Laban enti enda pia, iya enda nyebut tu dua kali, Aku ngangauka Nuan, O Tuhan, laban aku balat tusah, dingaka sabak aku, O Tuhan. Semina orang ti beamai-amai ditinggang penusah, orang ti beamai-amai ngasaika diri empu enda ulih nyelamatka diri empu ngangau baka tu. Tang nama utai ti ngenanggul sida tu kitai meda ba ayat tiga enggau ayat empat. Enti Nuan, O Tuhan, nuliska dosa kami, sapa tan? Tang Nuan ngampun ngambika kami nangika Nuan. Okay. Nyadi ditu udah terang, kebuah penulis masmur tu tauka pemasmur tu bebendar ngiga Tuhan, bebendar ngangauka Tuhan, bebendar minta tulung ari Tuhan, Semua nya ketegal sida ti ditinggang ulih dosa. Lalu iya nemu ketegal dosa, iya bisi empas dosa ti berat ba datas iya. Ketegal dosa, iya ngasaika diri empu patut minta tulung ari Tuhan. Lalu nama kebuah? Laban ketegal dosa baka ti ditemu kitai, dosa tu ngasuh kitai tu beserara ari Tuhan, nadai agi kaul enggau Tuhan. Ketegal dosa, gamal Tuhan ba mensia udah rusak. Berekat Tuhan nyau nyadi sumpah, lalu pengidup mensia di dunya tu nyau majak berat agi. Semua nya ketegal dosa. Laban mensia labuh dalam penguji ti ngujungka mensia nadai penuchi ati sereta nadai penaluk ke Tuhan. Nya alai laban pemasmur tu nemu Tuhan endang sigi iya ringat ke dosa, Tuhan endang sigi enda rindu ke dosa, pemasmur tu nemu nama ukum ti deka diberi ngagai orang ti bedosa. Lalu dua minggu ti ke udah, lebuh maya Father Wilston bekunsi enggau kitai di Saint Francis tu iya nyebut pasal dosa. Lebuh maya kitai ngereja dosa ngagai orang bukai, misal kata aku bedosa ngagai bini aku, orang ti pemadu iya pedis ati ketegal dosa nya iya nya Tuhan. God is the most offended when sin is committed. Nya kebuah pemasmur tu ngangauka Tuhan. Laban iya nemu ketegal dosa, iya udah labuh ari jalai Tuhan. Ketegal dosa, iya udah tesat ari jalai Tuhan. Ketegal dosa, iya udah chukup jauh ari Tuhan. Nyadi ukai nyangka dosa iya kediri aja tang nyangka dosa sida bansa Israel. Laban kadang-kadang sifat kitai mensia tu enda sesalah baka jaku menyadi kitai sepiak, baling batu sembunyi tangan. Kitai enggai ngaku dosa kitai laban kitai bisi ego kitai empu. Laban kitai ngasaika diri empu kitai empu nyebut utai nya ukai dosa. Tang utai nya amat dosa. Utai nya endang dosa. Utai nya endang salah dikereja kitai, tang kitai enggai ngaku utai nya salah dikereja kitai. Ketegal nya kitai enda ulih diselamat. Baka orang ke sakit. Enti orang ke sakit enda ngaku diri empu iya sakit, nganjung diri empu ngagai sepital, ngagai klinik, ngagai dutur, baka ni bala dutur, bala misi ka meri iya ubat ngambika iya gerai? Baka nya mega baka kitai ti bedosa. Enti kitai enda ngasaika diri empu tu bedosa dulu, enti kitai enda ngasaika diri empu endang bisi ngembuan dosa, ni gaya Tuhan patut nyelamatka kitai? Lalu siti agi kebuah munyi ku aku tadi, pemasmur tu begigaka Tuhan laban iya nemu pengeringat Allah Taala ba dosa endang iya besai. Laban ketegal dosa Allah Taala udah mutuska kaul enggau Adam enggau Awa. Iya sanggup ngasuh ampuh bah besai nyadi ngambika nuchi bala mensia. Semina bansa sida family sida Noah aja ti selamat. Ketegal dosa Iya sanggup ngasuh orang dibunuh. Laban Allah Taala ti Iya ba senentang dosa tu Iya endang sigi Iya strict, nadai kompromi. Enti dosa, ukum iya pemati. Full stop. Lalu enti kitai bejaku pasal dosa, nadai dosa ti enda ngemediska ati Tuhan. Laban kadang-kadang bisi orang bejaku pasal, oh tu dosa enda sebaka baka orang ke munuh. Enda. Ka nya munuh, ka nya enchuri, ka nya bula, asal aja utai nya nama iya dosa, Ukum iya endang sigi iya pemati. Laban dosa endang sigi ngasuh Allah Taala ringat. Lalu chara Allah Taala ngukum orang ti bedosa semina nengah pemati. Nya aja. Nyadi baka pemasmur tu iya nemu iya udah bedosa. Iya nemu orang ti patut digiga iya maya iya ti bedosa tu iya patut ngiga Tuhan. Laban ba Tuhan aja ku iya ulih ngampunka dosa iya. Tuhan aja ti ulih meri pengelepas ngagai iya. Laban iya nemu empas dosa tu endang sigi iya berat. Iya nemu ketegal dosa, iya bulih penusah ti besai ti ngasuh iya balat nyabak. Nya kebuah iya betesau begigaka Tuhan, ngangauka Tuhan, O Tuhan, dini Nuan? O Tuhan, dingaka sabak aku. Iya nyabak laban iya nemu utai ti deka datai ngagai iya ukum nya endang sigi iya berat. Baka kitai rumah panjai enti bisi begau bepangkungka tawa begau. Baka nya mega pemasmur tu begigaka Tuhan ngambika semua dini alai endur Tuhan bisi ngambika Tuhan ningaka sabak iya, ningaka kangau iya. Tang taja pen pemasmur tu nemu Tuhan nya ngampun, pemasmur tu enda tau enda nemu penyalah diri. Iya empu patut ngaku nama penyalah enggau dosa iya, nya baru iya nemu iya begunaka Tuhan. Nyadi enti kitai beratika baru ba ayat empat tu, iya bisi nyebut, Tang Nuan ngampun ngambika kami nangika Nuan. Nyadi bala menyadi, anang kitai salah tafsir ba ditu. Laban Tuhan ngampunka kitai ukai ketegal kitai tu nangika Iya, ukai. Tuhan ngampunka kitai ukai ketegal kitai tu taluk tauka nitihka jaku Tuhan, ukai. Lalu pengampun ti datai ari Tuhan ukai ulih dibeli kitai ngena pemanah kitai datai ngagai rumah sembiang kini, bekereja ke utai bukai kini ti manah, enda ulih dibeli kitai baka nya. Laban pengampun dosa kitai endang sigi iya datai ari pengasih Tuhan empu aja. Ukal ukai ketegal kitai ti meli iya, tang ketegal utai nya diberi Tuhan datai ari pengasih iya secara pechuma ngagai kitai. Lalu kitai patut terang agi pasal utai tu. Laban kadang-kadang bisi kitai ngasai, Oh sehari tu aku udah bisi ngaga dosa. Baka ni chara aku patut mutarka utai nya neh? Okey nang awak. Diatu aku nulung rumah anak yatim. Tauka diatu aku nulung orang tuai. Tauka diatu aku nulung meri ke gerija 200 ringgit ngambika kena malas dosa ti udah dikereja aku tadi. Utai nya enggai nyadi baka nya. Iya ukai baka sistem merit demerit. Enti nuan ngereja penyalah nuan bulih demerit, enti nuan ka nuchi demerit nya nuan ngaga merit utai ti manah. Iya enda ulih dibayar kitai baka nya. Laban pengelepas ti datai ari Tuhan ukai dibeli kitai mensia. Tang pengelepas ti datai ari Tuhan endang sigi iya datai ari pengasih Tuhan empu. Nya alai pemasmur tu nemu. Tuhan tu endang sigi deka ngampunka dosa iya. Lalu tugas iya ti nyadi orang ti udah diampunka Tuhan, iya patut nangika Tuhan. Nya alai diatu kitai beratika gaya pemasmur tu mandangka diri nangika Tuhan ba ayat lima enggau ayat enam. Aku nganti tulung ari Tuhan, lalu aku manggaika pengadang aku ba semaya Iya. Aku nganti Tuhan lebih ari jejaga ke nganti ari tawas, lebih ari jejaga ke nganti ari tawas. Peda kitai tu meh pengadang ti bisi dikembuan pemasmur tu. Taja pen iya bedosa, iya nemu Tuhan nya endang ringatka dosa, tang iya mega nemu Tuhan nya deka ngampunka penyalah iya. Nya alai pemasmur tu bebendar ngiga Tuhan. Iya minta tulung Tuhan. Iya nganti Tuhan sereta manggaika pengadang iya semina ba Tuhan siku aja. Lalu iya nganti Tuhan lebih ari jejaga ke nganti ari tawas. Dua kali genteran jaku tu, Aku nganti Tuhan lebih ari jejaga ke nganti ari tawas. Lalu utai tu ukai salah tulis tu, endang sigi iya ditulis baka nya. Utai tu betulis ditulis berulang baka tu endang sigi iya kena ngayanka gaya pemasmur tu ti nganti Tuhan baka jejaga ti nganti ari tawas. Nyadi kadang-kadang pengidup kitai orang Kristian tu kitai mayuh di dalam comfort zone. Kitai mayuh di dalam zon selesa. Lalu lebuh kitai di dalam zon selesa kitai nadai ngembuan pengirau ati. Laban nadai utai nanggul kitai, nadai utai ti ngasuh kitai tusah ati, kitai nadai ngembuan pengirau ati. Kitai semampai ngasai semua utai ok magang. Tang problem iya, lebuh maya kitai di dalam comfort zone, mayuh kitai majak agi kurang arap ngagai Tuhan. Laban nadai utai ti ngelaban pengarap sida iya, nguji pengarap nya. Bisi sekeda nya ngasaika diri empu nadai tetemuka jalai ti bendar, nadai tetemuka kepuasan di dalam pengarap. Nya alai bisi keda nganjung diri empu ngagai pengarap bukai. Lalu diatu mega kitai meda agenda ti benung balat nyadi, agenda LGBTQ and plus. Lalu utai tu mayuh nyadi di dalam menua orang putih din. Uji kitai berunding kelia, sida orang putih ke datai ngagai menua kitai tu mai Injil. Maya nya kitai empai ngelala Tuhan. Tang sida iya datai enggau pengeliat ati meritaka Injil ngagai kitai. Tang diatu utai nya pulai baru. Sida iya baru ti ngeleseka Tuhan, sida iya empu baru ti ngemutarka jaku Tuhan, madahka Bible tu bula, madahka Bible tu lebih ari utai ti dah ditulis di dalam Bible tu. Nama kebuah laban sida iya ngasaika diri empu nadai challenges. Nya alai sida iya ngiga challenges nya ke sida empu. Sida iya ngasai nadai utai ti nguji pengarap sida iya. Nya alai sida iya ngiga utai ti ngambika nguji pengarap sida iya lebih agi. Nya kebuah aku nyangka madah beterima kasih ngagai Tuhan laban kitai orang Kristian di menua Malaysia tu beruntung. Taja pen kitai bisi diberi kebebasan hak kebebasan beragama tang kadang-kadang bisi mega challenges kitai ka ngatur ke pengawa sembiang tang utai nya manah. Dalam kitai ti bisi penanggul dalam utai ti bisi nguji pengarap kitai utai nya manah ngambika kitai tu bebendar agi ngiga Tuhan ngambika kitai tu bebendar agi minta saup minta tulung Tuhan. Ngambika kitai bebendar agi nemu ni naka pengadang aku ba Tuhan. Laban balat agi kitai kena penusah, balat agi kitai tu ngiga Tuhan. Kitai meda baka pemasmur tu, iya nemu iya empu bedosa, iya iya nemu iya empu enda ulih ngenyelamatka iya empu. Nya alai iya begigaka Tuhan, nya alai iya bebendar minta saup ari Tuhan. Nya alai asai aku patut pengidup kitai orang Kristian tu bisi challenges baka tu. Iya mesti bisi cabaran baru kitai bebendar ngiga Tuhan. Ama kadang-kadang kitai berati pengidup kitai orang Kristian neh. Bisi nya bisi kena penyakit, bisi nya bisi belaya dalam laki bini, bisi nya enda tentu mujur pengawa di opis kini, di tempat kerja, bisi nya besekula kena buli kini tauka enda tentu bulih masuk utai ti dipelajar. Bisi nya mega iya ke betanam betupi, utai ti ditanam tupi enda mansutka asil. Nya alai utai tu meh ti ngasuh kitai bebendar agi begiga ke Tuhan. Utai tu ti ngasuh kitai bebendar agi besampi, minta tulung, minta saup ari Tuhan. Laban ti kitai meda Masmur 34 ayat 18 madahka Tuhan diau semak orang ke tusah ati lalu ngidupka sida ke nadai agi pengadang. Nya alai genteran jaku tu ngayanka ngagai kitai Tuhan nemu kitai tu tusah, Tuhan nemu kitai tu patut diselamat ketegal empas dosa. Tuhan nemu kitai tu begunaka tulung. Lalu utai nya patut datai ari kitai empu dulu. Kitai patut ngasaika diri empu begunaka tulung ari Tuhan. Kitai empu patut nemu kitai tu bedosa dulu. Lalu lebuh kitai ti udah nemu kitai empu udah anyut, nya alai baru kitai ulih nganti tulung ti datai ari Tuhan. Nya alai kitai lalu ngemanggaika pengadang kitai ba Tuhan. Lalu pechaya ngagai Iya. Laban ti kitai nyambung ba ayat tujuh enggau ayat lapan, ditu kitai meda pengerindu Tuhan ti endang meruan. Ku iya, Israel, panggaika pengadang kita ba Tuhan, laban pengerindu Iya endang meruan belama iya, lalu Iya seruran nebus, lalu Iya deka nebus Israel ari semua penyai sida. Nya alai, pemasmur ditu nemu pengerindu Tuhan tu endang meruan, lalu iya nemu Tuhan tu endang deka nebus. Nya alai, iya enggai nyimpan utai nya kediri, iya enggai ngasuh utai tu semina iya empu aja ti dilepaska. Tang iya meritaka utai nya, iya nesau utai nya ngagai bala bansa Israel, ngambika sida iya manggaika pengadang sida iya ba Tuhan. Lalu semua utai nya bepun ari iya ti ngasaika diri empu bedosa. Iya nemu Tuhan ti ngembuan pengeringat ke dosa, tang iya mega nemu Tuhan tu deka ngampun. Lalu iya nemu Tuhan ngembuan pengerindu ti meruan. Nya alai tu meh pengadang ti dikembuan pemasmur ketegal iya ti nemu iya empu begunaka Tuhan. Laban iya nemu semina Tuhan aja ti ulih ngelepaska iya. Lalu iya enda nyimpan nya ke iya empu aja, tang iya meri, nusi, bekunsika nya ngagai bala bansa Israel, ngambika sida bebendar agi manggaika pengadang sida semina ba Tuhan. Nya alai pengidup pengarap kitai orang Kristian ukai semina kitai tu nemu Tuhan tu ngembuan pengeringat, pengeringat Tuhan ba atas dosa, ukai semina kitai patut nemu Tuhan tu ngembuan pengerindu ti meruan belama iya. Ukai semina kitai patut nemu Tuhan tu endang deka nebus kitai mensia, tang kitai orang Kristian mega patut menggai tanggung pengawa Mejalaika merita Injil Tuhan. Ngambika utai ti diterima kitai ari Tuhan, pengelepas nya tadi ukai semina kitai aja ke ngempu iya, tang awakka semua anak-anak Tuhan ke bukai mega nerima pengelepas nya magang. Laban jaku pemasmur tu ngagai bansa Israel ukai semina tesau biasa. Tang jaku tu ba ayat tujuh enggau ayat lapan tu, tu meh berita manah ngagai bansa Israel. Laban sebedau tu sida iya enda ulih ngelepaska diri empu ari tanggam dosa. Nya alai diatu pengelepas udah datai. Baka anak manuk ke begiga ke indai iya, baka nya mega diatu indai manuk nya udah datai. Pengelepas udah datai ngagai bansa Israel. Nya alai ditu aku nyebut tu berita manah ngagai sida iya. Tu meh alai sida iya patut manggaika pengadang sida iya ti semina ba Tuhan siku aja. Nyadi kena aku ngujungka lentok kitai lemai tu, aku ka bekunsi pasal pengidup aku sebedau aku ngelala Tuhan. Nyadi enti orang ke nemu aku, sik udah kala bekunsi utai tu. Kami tu peturun manang. Ukai manang bangun, nang sigi iya manang jadi. Nang sigi manang jadi. Lalu niang aki ku ke endur kami ke minta kunchi kerepau perau nya tadi, iya tu nang siku ari anak Iban ti chukup beratika adat sereta mega pengarap Iban. Nyadi enti besebutka pasal pengaruh, enda ga madah diri empu tinggal ari orang tang bisi ga enggau ngeruhka ai. Bisi taring babi, bisi ngeli entu gerasi, bisi nya ubat enda lengah, ubat padi, bisi nya pengaruh kena munuh orang, bisi nya pengaruh kena ngidupka orang. Nyadi lebuh maya aku agi angkat bujang kelia, agi kira maya zaman aku ke nginti nya tadi mah. Maya nya uhh agi mit lalu udah besai endang sigi iya udah di training ke pasal utai tu, endang sigi udah disebut ke pasal utai tu. Lalu enti disebut ke pasal pechaya tauka arap, endang sigi iya arap lah laban nibuh kitai nguji iya ninga ari cherita orang tuai endang sigi udah pechaya. Kati enda pechaya deh. Ooh uchok di meda taring babi ku tu. Lebuh maya agi zaman keminis kelia baka nya bala kaban ku nimbak ku enda meletup kin ko iya. Kati kitai enda pechaya? Ukai nya bisi meda kin. Nyadi aku pen lalu beguru enggau aki ku empu. Beguru lalu ko iya sebedau tua belajar bepuchau tu bekuntau lo tua. Au ko aku. Nyadi utai ke sempat belajar ku enggau iya suba bungai satu enggau bungai dua belajar enggau aki. Dah belajar bekuntau nyadi iya pan lalu ngangau ka aku nama nya belajar bepuchau ba malam Jumaat. Maya tu maya zaman musin musin ngetau pelaba ku iya maya musin ngetau. Nyadi ba malam tama nya iya udah ngajar aku baka ni chara puchau utai nya. Nyadi ku iya, guna puchau tu enti bisi orang ka bebuti enggau kitai tauka ngemediska kitai, ku iya, bacha dik nya uchok ku iya, unsut ari jari tu niki kelengan kitu 12 sepiak. Tiga kali dik macha iya. Ti bisi orang nya bediri bisi tiga depa ari dik. Anang takut dik uchok ku iya, ayun ka aja jari ku iya. Enti iya enda mati, luput iya, ku iya. Ooh, kati tu enda ngambi utai baka nya deh. Ngambi kena ngayanka kitai tu kering deh. Nyadi ba malam Jumaat ke ketiga nya kira baka ka graduation lah. Graduation. Nyadi udah ku tadi enggau sida apai ku ngangkut padi, aku pen pulai ke rumah. Nyadi iya lalu ngangauka aku ba rumah padi ke meda belajar. Nyadi ku iya, Ok uchu, gaga dik tukul nya ku iya, nya kira ke pengeras iya nya ku iya. Au. Nyadi aku pan lalu ngaga tukul ke udah jai nya lalu diberi ku nyadi ke penggeras. Nyadi kira utai nya udah official ulih diguna bedau bisi expired date. Nyadi pesan iya ngagai aku, anang sebarang ngena penemu tu uchu ku iya. Utai tu ukai memain utai tu si silap mai nyawa utai tu au ku aku. Anang tusah agi ku aku. Nyadi kami ke udah siap ngangkut padi peindah utai nya tadi, kami pen lalu ngemulaika diri ari ari Lundu, ari Kampung Bengang. Nyadi kami ngena kerita, dua buah kerita. Iya ke dedepan nya bala sida uncle aku lalu kami ngena kerita Avanza di belakang tu. Nyadi sida ke dedepan nya sida uncle ku ngena kerita Iswara. Iya ke deriba nya uncle aku, sepiak nya cousin aku ke lelaki lalu di belakang bini iya, bini uncle ku, aunty ku lah enggau anak iya ke mit agi umur dua taun enggau anak indu iya ke siku agi umur 15 taun maya nya. Nyadi kami ba belakang tu apai ku, indai ku enggau menyadi ku, udah nya aku enggau kakak ku de de seat tengah nya. Nyadi kami pen betunda udi enda tentu laju maya nya bisi dalam 60 ke 70. Biasalah kitai agi lelak deh baru udah bekerja ngangkut padi ngetau pa indah nadai tentu ka laju. Nyadi tuju kami nya ari Lundu kami masuk jalai Sempadi. Nemu kita pelaba ku jalai Sempadi nya ari Lundu ka ke Rembungan kin. Nyadi kami ka ke Felda laban uncle ku tu gawa di Felda. Nyadi kami singgah di Felda. Nyadi dalam pejalai kami nya, enda mukai-mukai bisi siku orang tu iya mabuk. Mabuk iya endang endang enda ngeleda agi mabuk iya. Nyadi iya mai kerita Iswara mega sama baka uncle aku nya. Nyadi iya nekan minyak nya asai ku enda ulih ditekan iya agi ke dalam kin. Ti ulih nya apus apus mih kini pelaba aku. Chukup laju. Sampai ke iya nya tadi lalu makai jalai. Nyadi uncle ku ke bedepan nya tadi lalu delantak iya ari depan tu nyu baka nya deh. Ngelantak ari mua cousin ku ke duduk ba sepiak deriba tu. Utai nya enda nemu ku nyema ngagai kita baka orang ke ngindik tin, tin kola nya. Baka nya iya deremuk. Enda nya tadi kerita sida uncle ku lalu ke tebing sepiak kanan tu. Sida ke mabuk tu tadi lalu bepusin baka nya lalu melintang di tengah jalai. Nya alai kami ke ari belakang tu enda sempat berik lalu ngelantak sida iya. Au udah nya tadi aku pan lalu tedani nya aku ke berati ke utai nya oh laban kitai udah bisi penemu deh bisi asai ka ringat asai iya ka ransi jamah nya pansut ari kerita. Bedau ku nginchi sida uncle ke baka tin kula nya tadi. Din dulu peda ku iya ke ngelantak nya tadi. Peda ku iya dah ngemansut ke diri iya nadai apa nama. Iya lalu pansut lalu ngerebah ke diri da tisi jalai. Oh lagi dik ka ku bacha ku da dia. Siap lah kamu. Amat bacha ku da dia. Bisi ketiga singkang da agi ku ka ngayun ke jari. Nya pan apai ku lalu ngangau. Sanu, ku iya. Anang ngereja utai nya, ku iya. Peda pedik kitu. Peda di sida uncle ditu. Nya pan aku lalu malik ke belakang. Apu, ku aku. Utai nyu nadai temu tunga kerita sida nya. Oh, aku pun lalu kinsil ke utai ke ka digaga aku nya tadi, lalu nyelamat ke sida iya. Nya alai aku pun lalu kin uhh sida aunty enggau anak iya ke umur dua taun nya tadi endang pechah meh jamah jamah kacha pa indah. Anak iya kedua taun nya tadi iya empu kulit pala tu tepila pia. Apu enti baka orang ke makai untak kera lalu diberi limau sedap nya ku sida iya. Akai aku ke geli pun lalu enda geli menjamah nya. Aku lalu ngambi iya ari kacha lalu dengkah aku ngagai mak aku. Udah nya tadi semua sida udah pansut magang semina cousin ku ke duduk ba sepiak deriba nya aja ke agi. Dalam nya laban iya udah luput, iya nya tadi tinduk iya ngena seat belt lalu dashboard nya tadi lalu ngerapat ngasuh iya enda ulih pansut. Kami ka narit iya enda ulih, pintu nya enda ulih ga deluk deluit kami. Nemu baka ni gaya aku pun lalu mansang ari sepiak nya lalu narit iya buka baka ni meh nemu enggau pengabih pengering meh nya narit iya pansut keluar. Nyadi dah tarit pansut keluar mai iya ke tisi jalai dediak pengarap ku diuji. Aku tu tadi te udah ngambi penemu aku enda ulih ngena penemu nya. Penemu ti dikumbai aku ulih ngelantangka aku, ulih nguntungka aku, utai nya enda ulih dikena aku. Ujung-ujung sapa dikangau aku? Tuhan, Tuhan, ku aku, selamatka menyadi aku tu. Sepi ku kedap iya nadai kedap. Iya ga nadai enseput. CPR enda nemu ku macham-macham style agi. Udah dadu iya pan nadai ulih enseput agi. Lalu ba maya nya aku nadai daya agi. Bekeni agi chara aku. Besampi ja meh chara iya. Enda nemu bekeni chara besampi meh maya nya. Tak go ahead ka aja meh. Kangau ka aja, Tuhan, Tuhan tulung aku Tuhan, aku minta ampun Tuhan, aku nesal ati Tuhan, tulung selamatka menyadi aku tu Tuhan. Lalu ba maya nya utai nya nyadi ba depan mata aku empu. Iya tiba-tiba lalu enseput. Iya ti kumbai ku mati nya tadi idup baru. Baka ke diberi seput ti baru. Nyadi kitai mensia, kitai orang Kristian, lebuh kitai ngasaika diri empu senang, bisi ka mar kitai ngiga Tuhan. Aku enda madah semua, tang bisi kadang-kadang kitai lupa. Kadang-kadang kitai lebuh maya kitai di dalam zon selesa kitai, kitai enda begiga ke Tuhan. Sama baka pemasmur tu, lebuh ke ngereja dosa enda iya berunding penusah ti deka datai nuntung. Enda berundingka empas ari dosa nya. Nya alai nadai endur bukai, nadai Tuhan bukai ti ulih nyelamatka kitai. Semina ba Tuhan Jesus aja. Kitai nemu pengampun endang sigi iya datai ari Tuhan. Laban pengasih Tuhan endang chukup amat besai, lalu Tuhan enda nganti kitai minta ampun baru Iya ngampunka kitai, tang Iya merika kitai pengampun nya secara pechuma ketegal pengasih Iya ke kitai. Ukai ulih beli kitai nya. Pengampun Tuhan endang datai ari pengasih Iya empu. Nyadi tanya kitai diatu ukai kitai nanya siapa ti kemaya kitai tu diampun tauka kitai tu udah diampun tauka bedau ukai nya tanya kitai diatu. Jaku tanya kitai ti patut diatu iya nya siapa ti patut ngembuan pengadang. Adakah semina orang Kristian aja? Adakah semua mensia di dalam dunya tu patut ngembuan pengadang? Nya alai aku nyebut lemai tu, barang sapa ti ngasaika diri empu bedosa, barang sapa ti ngasaika diri empu endang patut diselamatka, orang nya meh ti patut ngembuan pengadang ari Tuhan. Laban semina orang ti bedosa aja ti nemu reti jaku Tuhan. Semina orang ti bedosa aja appreciate nama utai ti bisi dalam Bup Kudus tu. Aku bisi Bup Kudus tu lebuh maya aku udah belajar bepuchau sampai diatu nyuka nyadi pederi. Baka tu meh gamal iya. Baka gamal aku. Tang kitai patut ngembuan pengadang ari Tuhan enti kitai ngasaika diri empu bedosa. Laban Tuhan Jesus udah nurun ari serega, Iya nyadi mensia, Iya mati diregang ketegal dosa kitai, lalu Tuhan Jesus angkat idup baru ngambika kitai tu ti udah mati ketegal dosa, kitai tau bulih pengidup ti meruan di dalam Tuhan Jesus. Amen. Nya meh pengadang kitai ti chukup besai. Ulih kitai nyebut tu, Aku bisi pengadang dalam Jesus. Nya alai bala menyadi, awakka kitai ti ngasaika diri empu ti bedosa, kitai tu meh ti patut manggaika pengadang kitai di dalam Tuhan Jesus. Aku mai kitai relax, kitai mejamka mata, kitai tenangkan diri, tenangkan fikiran kitai. Ti bisi utai ti nanggul runding, tubuh, semengat tua maya tu, awakka kitai nyerahka nya ngagai Tuhan. Ti kitai ngasaika diri empu pedis laban dosa tu. Awakka kitai nemu kitai bisi Tuhan ti deka ngampun kitai. Pengharapanku di dalammu Hanya kau Yesus kuatku Ku percaya ku aman dalammu. Harapanku di dalammu Hanya kau Yesus kuatku Ku percaya ku aman dalammu Harapanku Harapanku di dalammu Hanya kau Yesus kuatku Ku percaya ku aman dalammu. Terima kasih Tuhan ke nuan ti semampai berunding deka nyelamatka kami taja pen kami tu Tuhan enda layak. Kami tu enda patut nerima penyelamat ti datai ari nuan. Kami tu mensia ti bedosa Tuhan. Kami tu mensia ti lemi Tuhan. Ninting hari kami bisi penyalah ti besai ngagai Nuan, Tuhan. Tang ninting hari mega, Tuhan, pengerindu Nuan ke kami baka hari ti pagi. Pengerindu Nuan ke ngagai kami endang sigi iya meruan belama iya. Nuan meri ke kami Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus kena nyelamatka dosa kami mensia. Kami enda patut nerima nya Tuhan. Tang ketegal pengasih Nuan, Nuan meri nya ngagai kami. Siapa kami tu Tuhan? Siapa kami tu patut diselamatka ulih Nuan? Terima kasih Tuhan Nuan dah ngambu kami nyadi anak Nuan di dalam Jesus Kristus. Nuan dah ngelepaska kami ari dosa kami. Nuan dah ngasuh kami tu idup baru, angkat ari pemati ketegal dosa kami empu. Semua nya semina di dalam Tuhan Jesus. Nya alai Tuhan, kami tu ti udah dibeli ngena darah Nuan, kami tu ti udah dibayar ngena darah Jesus. Kami tu ti udah diambu nyadi anak penerang, anak penampak. Awakka Nuan Tuhan ngiring kami, ngajar kami ti lemi, ngajar kami ti bedosa tu. Awakka kami mansang di dalam pengarap kami, pechaya, arapka Nuan siku aja. Ukai kami semina nerima jaku Nuan sehari tu Tuhan di dalam Land Talk tu, Tang awakka kami mai berita tu ngagai orang bukai mega. Awakka berita manah Nuan tu Tuhan tau ngerekai ngagai semua bansa di dalam dunya tu. Kena meh kami Tuhan nyadika kaki enggau jari Nuan di dalam dunya tu. Amat kami tu mayuh pengurang, kami tu enda bisi penemu. Tang awakka Nuan merekat ke genap iku kami, kelebih agi ngagai bala menyadi aku ti di Saint Francis tu Tuhan. Beri ke sida iya penemu ti dalam. Awakka ngena penemu ti dalam sida iya ulih ngiga Nuan di dalam pengidup sida iya. Awakka ngena penemu ti dalam sida iya ulih berundingka ni gaya sida iya patut ngemesaika ministri Nuan di dunya tu. Laban kami agi bisi awak diberi Nuan, apin Nuan datai kedua kali. Nyalai kami besampi, Tuhan, lindung kami ari kuasa pemetang. Laban kami nemu dalam setiap penguji, penanggul ti diasai, ti ditapi kami dalam pengidup kami, awakka penguji nya meh ti ngeringka pengarap kami di dalam Nuan, Tuhan. Terima kasih Apai, awakka Roh Kudus Nuan ngiring ngembing nyaga ngemata kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Harapanku di dalammu hanya Kau Yesus kuatku. Ku percaya ku aman dalammu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami nyerahka semua sembah, puji, sampi kami semina di dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus ti pengelepas kami. Amen. Terima kasih betemu baru kitai.